3, 2, 1, go! Track collected. Three, two, one, go! Final lap. Finish. You win! Track collected. Stay on the racing line to earn. Three, two, one, go! Finish. You win! Track collected. Race type collected. Well done, you came first.